Ша Суратул Мулк Ӏамийна, нохчийн буквашца яздинера ша боху. И Къуръан тӀера Ӏамийна ца хилча, Ӏамийна лоруш ду иза. И Суратул Мулк делахь, кхин Къуръан аят делахь, и Къуръан Ӏарбий маттахь деана ду. Ӏарбий маттахь бен доцуш букванаш ду. И вай дуьйцуш долу и дод. Дал дац иза. Д дац иза. Нохчаша доккхуш долу д. Я дза дац иза, я доза дац иза. Аьрру агӀор я аьрру агӀор, аьтту агӀор. Кхел я шине агӀор, мотт дӀа а тухуш кхелаш тӀе. ХӀаваъ хьадаийтина саца а деш юхадоккхуш, доккхуш буква ду иза. Хала ду и даккха Ӏарбочунна хӀинца. Цундела и иштта яздар хьарам ду, Къуръан дохадо дела. Ӏарбий буквашца бен зал, за, за, за дац вай маттахь. Фа нохчийн маттахь дац. Ла нохчийн маттахь дац. ТӀаккха вай маттахь и син ду, сод вай маттахь дац. ТӀаккха Къуръан дохадо. Цундела хуучунна тӀе а вахана, деша а деш, юха нисдайта деза.